Nabod y gangen, Cangen Afan, Gorllewin Morgannwg. Wrth i chi deithio drwy bord Talbot ar y draffordd, a gweld ffwrneisi'r gwaith dyr yno o ffenest y car, mae'n berffaith amlwg mai tref ddiwydiannol yw hi. Hynny, mae sawl golygfa hardd i'w darganfod yn yr ardal. Mae yna draeth codidog yn Afan, a pharc Afan Argoed i fyny'r cwm, a'r ddau yn boblogaidd gyda cherddwyr a seiclwyr fel ei gilydd. Ym Mharc Margam gellir dysgu rhywfaint o hanes yr ardal, a gweld abati Margam, a'r plastig gothig adeiladwyd gan deulu cyfeithog Talbot, a roddodd o'r enw i'r dref. Yn fwy dadleuol efallai, ymwelodd yr artist celf stryd Banksy ar dref, ac adael darn o'i waith Season's Greetings ar wal garage mewn lôn gefn. Ymddangosodd y gwaith dros nos gan achosi llawer o gyffro yn y dref. Mae wedi mynd erbyn hyn, ond mae wedi ysbrydoli eraill i fynd ati greu celf stryd ei hunain. Erbyn hyn mae'n bosib dilyn taith gerdded ar eich ffôn symudol i weld yr holl weithiau celf stryd gan gynnwys portreadau o ambell actor adnabyddus a fagwyd yn yr ardal fel Richard Burton, yr enillydd Oscar Anthony Hopkins a Michael Sheen. Dylid sôn hefyd am Peg Entwistle, a'i stori drist. Hi oedd un o'r actorion cyntaf i fynd o bord Talbot i Hollywood. Doedd ei gyrfa yn Hollywood ddim mor llwyddiannus ac yr oedd hi wedi disgwyl. Ac yn isel ei hysbryd, ac ar ôl ysgrifennu nodyn hunanladdiad, taflodd ei hun oddi ar yr arwydd mawr Hollywoodland uwch ben Los Angeles. Mae Cangen Afan o Ferched y Wawr yn cwrdd yn festri Capel Carmel ar lan yr afon Afan yn y dre. Cyn sefydlu'r gangen, roedd merched yr ardal yn aelodau yng Nghangen Castell Nedd, gan gwrdd yno yng Nghaffi Facari ar nos Fercher olaf y mis, a hyd yn oed ar ôl sefydlu Cangen Afan, byddem yn cwrdd ar nos Fercher olaf y mis hyd at ddechrau'r pandemig. Ond wrth gwrdd nôl, wyneb yn wyneb eto, ar ôl y cyfnod clo, penderfynom ni gan fod aelodau i gyd wedi ymddeol, a byddai cwrdd yn y dydd yn fwy cyfleus, a bellach rydym yn cwrdd nawr ar ddydd Iau olaf y mis, o fis Medi i fis Mehefin. Mae banc bwyd y dref yn cwrdd yn yr un safle â ni, ac roedd sawl aelod yn helpu gyda'r gwaith o ddosbarthu bwyd yno tan y cyfnod clo. Mae Cangen fechan yw Cangen Afan, mae'r aelodau wedi mwynhau amrywiaeth o weithgareddau yn ein cyfarfodydd dros y blynyddoedd. Mae'r rhain yn cynnwys sgyrsiau, crefft, gemau, gwibdeithiau ac ambell bryd o fwyd. Yn ogystal â gweithgareddau o fewn y gangen, mae'r aelodau yn mwynhau dathliadau a chystadlaethau rhanbarthol a chenedlaethol. Mae traddodiad gennym yn rhanbarth Gorllewin Morgannwg i gynnal taith gerdded o fewn y rhanbarth bob blwyddyn, ac mae Cangen Afan wedi cynnal y daith gerdded ddwywaith nawr. Y tro cyntaf, cwrddon ni yng Nghwm Afan, a cherdded ar hyd llwybr Richard Burton, hyd at ei fan geni ym Mhont Rhydyfen. Ar ail dro, eithom am dro ar noson braf o haf, ar hyd y promenad traeth hyfryd Aberafan, gan gasglu sbwriel ar y ffordd. Ar yr un noson, mae eitemau gwaith crefft ar gyfer y sioe frenhinol yn cael ei beirniadu, ac yna mae cyfle i gymdeithasu gyda aelodau'r rhanbarth dros baned o de. Mae sawl ffrind gan y gangen, ac fel cangen fechan, rydyn ni'n ddiolchgar iawn ei bod nhw mor barod i ddod i gynnal sgwrs yn y gangen. Un o'r ffrindiau yw Brian Jones, gŵr talentog iawn sy'n garddio a hefyd yn cerfio llwyau serch. Mae ei wastad yn hapus i ymweld â'r gangen a dangos i ni sut i greu basgedi cro cyfryd neu siarad am y gwaith cain o gerfio llwyau serch. Ar wahân i Ferched y Wawr, does dim llawer o gyfleoedd i oedolion ddefnyddio iaith Gymraeg ym Mhort Talbot. Ond wedi dweud hynny, mae grŵp Cymraeg Aberafan yn cwrdd yn wythnosol yng ngwesty traeth Aberafan. Pwrpas y grŵp yma yw rhoi cyfle i siaradwyr Cymraeg i sgwrsio mewn awyrgylch anffurfiol,
Grŵp arall Cymraeg yw Cylch Darllen Baglan sy'n cwrdd unwaith y mis. Mae ystod eang o lyfrau ar gael i'r grŵp ac maent wedi mwynhau ymweliadau gan awduron fel John Gower a Siôn Hughes. Mae merched Cangen Afan o Ferched y Wawr yn cydweithio gyda'r ddau grŵp. Mae'r gangen wedi cynnal ciniawau i ddathlu dydd Gwyldewi dros y blynyddoedd gan wahodd ffrindiau, dysgwyr ac amrywiaeth ddifyr o siaradwyr gwadd atom. Daeth hyn i gyd i ben yn 2020, oherwydd y pandemig wrth gwrs, ond rydym yn obeithiol y bydd y sefyllfa'n ddigon ffafriol i gael cyd-ddathlu yn 2023. Fel pawb arall, doedd dim syniad gennym ar ddydd Gwyldewi yn 2020, na fyddem yn gallu cwrdd wyneb yn wyneb am 2 flynedd, ac mae cyfathrebu ar y ffôn neu negeseuon e-byst fyddem. Roedd rhai aelodau wedi gwerthfawrogi sesiynau Zoom a drefnwyd gan fenter Iais Castell Nedd Port Talbot a ran grŵp Cymraeg Aberafan. Nid pawb sy'n teimlo'n gyfforddus yn trafod y dechnoleg yma, ond rydym fel Cangen mor falch nawr ein bod yn cwrdd yn y cnawd unwaith eto.